Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Umwe ndi mamutegeri wa Mbaite TV, baba ni ekari ba kuria Giankanja, o baria baturite gukaa ni barabara ya Giankanja, bakiugaga ati thirikari ya kaunti ni yabatiganirie ati barabara yao thaa iria bairite ana cukuru, na ni cukuru iria ithagwa igiperform wega muno, muno, muno thiini wa Tharaka Nithi County, ati no bakamatire mwana na gituro, no bakarigwa atiri, ona muntu akuika bagakamataga kana ni atia? Mariitwa makwa niu mbitagwa Karo wa Njagi, ndi muciari cukuru ya Giankanja, na ndomithiritie Giankanja ntuku inyingi ma. Mbugo na eight ya mbere, kiruthua mwana okwa ari wa mbere kurutha eight ya mbere ya Giankanja. No gintu kiria kindigaritie ni njira, ona thaa ino riri ni icembe, nika tukugeragia kuthikathika, twana no kethwa tugatetheka, ciana cietu jumba kumira no barabarani. Na ti iyo turi aturi ba Giankanja na aciari ba Giankanja. Umunthi gatwirutirite turienda twirwe uma, tugatuika tutithondekerwa barabara, ciana cietu ciithwa ciina usalama. Ntuku ingi mbijite ndethire ngari ya cukuru iboterete naria, na twana twiku nontu bwa kiugo barabara. Barabara ino irigite maiga mbuga o miaka 5 mithiru iria twathurite babangi ba mbere bakinuthia riria, ona rio ntikumenya kethwa. Riu nkuragia atiri, ngavana wetu, ngavana wetu ni twakuthurire na nkoro imbega. Ino ni cukuru iaga tukurira. Ngari ya cukuru ka ijite. Uma, uma nobu twije tuthiite kwithira njira ikari uu, tugatetheka. Njira ino ya Giankanja cukuru, tafadhali twiciririe, ciana cietu ikuthinika, aana bagikinya mucii ona bekaraga, aana nibo bagakinya nthi batindike ngai nontu aria ikubotera ni aana beku bonka. Kwogu niu ndirombaga, nkaromba, nkaromba gwe ngavana au uri, twerese wega ii, kethwa tiuge tutathuranire, kana ga twathuranire nusu, tumenye umunthi twicirie bungi. Nontu tutikamata macembe kari twijite kuthika barabara, na tio twina aki na kura twinacio na nitwanenkanire. Riu ngavana umire utwire, tutikwenda, tutikwenda gwikara tukiinyainyagirirwa, tukithikadikagwa. Turienda kwirwa uma, na gwatuika tibu gukathi. Ntuku itigere nini muno, mbuga itigere ntuku 90. Noka tukeja na kura cietu tukinauga ugu twagwikirire, nobu ugucoka ume o kaora, gwatuika utitutethia Giankanja, na ni cukuru iturite itukitie, ona gwe ni wigujaga wi kuu uri, cukuru ituraga itukitie. Turiraga muthomi twathurire na kura. Barabara ino twanaga twairagwa, na ri twi aciari turetete twana na bikibiki, utigagwa muji ukimakanagia kaumba kurundwa ni bikibiki kana gagakinya wega. Koguo tukwira muthomi atiri, aukange na mpwi atuthondekere barabara kana tumutatire. Kwina bangi baingi mono bakwenda iti, na ti lazima twithwe tubathurite. Kwina bo mbiji thaino tugeta no beja bakagita atia? Bagatuthondekera. Koguo ngi turai na macembe tukwinjaga na tutinja kairi muthomi. Kana buriuga atia? Kethirwa tukenja kairi tukethwa tugautata. Tugautatira mutho? Muthomi. Koguo turi mwira nejange mbere tugita atia? Tugautata. Na twautata umenya kona kiria kionire mutemanku muthi? Muthito. Na barabara ino tafadhali ntikai ya kilomita nyingi. Ni u kilomita 3. Na tutikuuga twikirwe lami. Twi turuga ni twikirwe kamwara. Kamwara. Tuthiite kugura ngari. Giankanja Primary ithiite kugura ngari. Twana tuu riria kwaura, batigagwa kilomita 2 barabarani bagatonya maguru, kana muciari akamata na mugongo. Koguo turiuga atiri, ni tunogetue ni utongoria uu twi nau, na batikauge MCA kana MP, bonthe ni atongoria kuuma ki ngavana mwanka uu twathurire munini. Bagatuika batirungamira barabara no ntuku ino itigere, tubautatire. Kana buriuga atia? Tukabautatira bo? Nikenda ciana cietu igita atia? Ithoma na itetheka. Nontu njira ino yetu ni ituthinitie mono, na thirikari irikara nayo taka igututhinia. Nikio twi aa muthenya wa umunthi tukiugaga Muthomi Njuki, Kareke, Nkatha, na bau bangi be thirikarine. Njira ino yetu na ina cukuru iya ina igweta inene mono, aciari ni baremetwe ni kureta twana nontu bwa kiugo barabara. Tuturaga barabarani tukiminjaga, twenetue ciumia ithatu nau nyuma, tukiragwa karagita ni ciukite na tinya tinka cia gwikira muthetu. Riu ka twakinya mwisho, turiuga no peu na Njuki erwa atiri, twi bathuru ni njira ino yetu na tutikwona taka e mutongo, e ngavana wa Tharaka Nithi. Nikio twi aa muthenya wa umunthi tunganite twi aturi ba Giankanja tukiugaga tariki 9 August no peu, guti giti kiruritwe na matina ma muntu uria ungi. Na ni tontu no kabakurire bakiuga thirikari ya Tharaka Nithi ni yabatiganirie ri, nabo bariuga Katwetere twone tariki 9 igikinya nikenda gwatuika bagutatirwa gikuthondekerwa barabara ri, nabo babautatire gikubaringira kura, baringire bangi baria bakabatethia thiini wa Tharaka Nithi County. Lakini gukurukira challenges ino tukwona cia njira, aana bagakinya be bacerere, kwaura tio tutina thayu, na twina ngari cietu, tio turenda utwire ngavana i. Nibu tukwenda ututethia utethio bwa muremba tou, na ukimenya ni twakuthurire, na twakuthurire na nkoro enderu, kwogu tuthikirie na uthikiririe kiriro gietu. Ikamatagwa. Kwina we aria gakamatirwe, MCA ari umwe wa kugita atia? Wa gukamata kimba. Ona gatwakira ithanduku riu gwakigita atia? Kibandi. Kwogu ni tuku request government ya Tharaka Nithi yonthe, kethwa ni bukwenda tuthi njira imwe, tutethangieni na mpwi, na butigatwire twabuthura nio bugauka. Turenda buke mbere tugita atia? Bauke mbere tugita atia? Nontu batwirire kubathura, ka bagutwenia. Ni bauke thaino baria guka tubere nope.